Ek nombor emergency kit ibár mazé, foila cúrur mazé uggúa saf sutura, uggúa saf bag, gura mikká uggúa bag eriya. Ar sairgán de asé, sairgán sair tukura, sair tukura, ek hát ek hát, yáto dui hát dui hát, héndilla sair tukura de asé, saf sutura, sáda hóor. Sáda no óileyo saf sutura hóor. Hín beci saf sutura gorí sabun di dúi aró gorom sabun di dúi, gorom faní di gorgorai, gorgorar de fanír mazé di beilor mazé cúat diba. Beilor mazé cúat di baade cúndor gorí box ibár mazé rakíba. Ar añárar eçe bendis hoó de, bendis, bendis. Zen niki, honó ekkán de, duk faile bera de bendis. Héndilla uggúa bendisor rol, héndilla uggúa bunda. Ar uggúa bitadin, añárar héçe bitadin buli hoi ar uggúa de asé, honó ekkán de duk faile de de lal lal hodún dabai asé, e bitadinor botol uggúa. Arkanor mazé bitadin hoi aró faa za. Ar uggúa de asé añárar héçe spirit hoó de, spirit, e spiritor botol uggúa. Ar de asé ek box cloxacillin, ampiclox, héndilla ek box. Paracetamolor, paracetamol ek box. Toi dhaktor ókkole findé de uá, dhaktor ókkole findé de mouza, átor mouza ariya. Átor mouza hín añárar Arkanor mazé dabai duan ókkolor mazé asé. Hín de asé ekká, héndilla de asé mouza, 10cúa mouza de asé, box ibár mazé, emergency box or mazé tákibo. Baade cúñço ekkán diyan de asé, dori, gura gura siyon siyon dori asé de uá, héndilla dori. Baade de asé uggúa torch light, uggúa emergency zolaibálla battery diya torch light. Ar uggúa de asé ekkán de asé kensi, ar ekkán saf sutura gura mikká ekkán de suri, ar de asé, hoósila de uá, hoósila de asé fúñc asé de, hoósila de fúñc, tinnúa, sairgúa hoósila de fúñc, ar de asé finda, uggúa de asé finda, ekkán sabun, ar kessú de asé tura guri, tura guri de asé, roun, ar tura guri duwá uggúa fiyañs, ar naijjolor telor botol uggúa, baade asé holoitor de asé, holoitor gurir botol uggúa, guri, holoitor guri, holoit kensa holoit tákile kensa holoit guri botol uggúa, ar de asé faille uggúa modur botol, ar kaile tinná sairgán de asé ada. Eçe zedún nam hoiyí, híin óilde emergency kit or mazé, onoráttu emergency box or mazé, uggúa gura plastic or box or mazé, fottí góror mazé híba rakíba. Honó ekkán de sommossá óile zeçe zaiba zogói, híba fúañti átot gorí loi zaiba. Baade zeçe zaiba zogói, e fúañti átor mazé híba loi zaiba. Te honó ekkán de dhaktor lage de mosola óiye de óile, jinis iín bekkín lagibo de, hétolla buli de asé, onorá jinis iín de asé, tuwai aró hoile cúrur mazé híba de asé loi rakíba. E box ibáre hoó za de medical emergency kit. Te medical emergency kit de asé, añárar Arkanor zobinolla, añárar Arkanor zobinor mazé dhaktor nái, dabai duan nái, héndilla zagar mazé jinis iín zorurot lagibo, lage de hétolla buli jinis iín nam hoiyí. Oinno zagar mazé óite fare, oinno mikká, oinno dhoilla gori lagibo. Te añárar héçe dhaktor nizottú óu fore de hétolla buli, añára zani Arkanor zobinor mazé jinis iín, Arkanor zobinor mazé buli no, zeçe zeçe añára de asé Rohingya ókkol así, héçe góror mazé uggúa medical emergency box táka foribo, ibár mazé jinis iín rakíba.